guys. Naura hari ini ulang tahun. Yang keberapa? 1 tahun. 1 tahun. Sini diri mau berdiri. Kita mau unboxing kado dari temennya Naura. Iya. Ya, ini dulu katanya. Oke, ini kakak Baca dari siapa? Dari siapa? Depannya ada nggak? Ada. Oh, dari ayahnya. Oh, iya, dari ayah. Ini dede aja katanya, Kak. Mana itunya punya kakak? Ini aja ya, kakak ya. Dulu lah, Kak, satu-satu. Nih, buka kadonya. Dari ayah ini. Apa itu? Apa? Wow. Oh, guys. Miring-miring nanti. Oh, dapat 2 Barbie. Barbie. Makasih ayah. Wah, batuk lagi. Lagi. Itu dari siapa, Kak? Tahu, Dede. Ada namanya. Masa nggak ada namanya sih, Kak? Iya. Nggak ada namanya. Diriin makanya jadi gituin namanya. Ini dia nggak mau berdiri, nggak mau duduk. Mau ikut. Senang lagi buka kado. Biarin. Kado ini dari siapa ini? Oh, mainan. Ada namanya sih. Di dalamnya ada siapanya enggak? Mainan, guys. Mainan mancing. Pancingan. Kameramennya batuk. Kok ada namanya sih? Oh, ini ada dari Sano. Makasih kakak Sano. Makasih. Ini dari siapa? Oh, masak-masakan. Heboh banget kakaknya loh. Ini dari siapa itu, baca dulu. Mana nggak ada? Ada Siva. Oh, dari kakak Siva, makasih. Ini Dede. Ini dari siapa, Kak? Mbak. Ini dari Naomi ya. Ya, ini dari kakak Naomi. Oke, kakaknya ikutan buka. Iya. Keren banget. Pelan-pelan dong, Dut. Dapat baju. Ini dari kakaknya ya, guys. Oh, paling gede, guys. Siapa, guys? Firly, ngalangin lah Dede. Ini punya Ini dari siapa? Kakak. Kakak siapa? Aku, Anissa. Memang iya. Coba kita apa ya? Apa ya? Ini. Firly munduran kalau mau ikut jangan di situ. Kena badan doang jadinya. Oh, pakai guys. Mukanya rusuh, Anis. Anis mukanya rusuh banget. Udah gak sabar, Pak. Munduran atuh. Ya, wow. Dapat apa nih? Ya, dapat tombol. Enggak dulu lah. Duduknya masa begitu? Duduknya masa begitu? Wow. Jalannya Naura. Ini buat dorongan biar belajar jalan. Makasih kakak. Iya, sama-sama. Makasih Mbak. Kita Dari siapa itu? Alis Baca. Ini dari Kak Biba. Kita buka guys. Dari Kakak Biba. Baju. Bebek ya, Dek? Makasih Biba. Pasti. Bebek ya Dek? Bebek itu ya? Ini punya Dodi. Buka ya, mau buka nggak sabar. Oke, semua. Dari kakak Eka. Oh, baju. Terima kasih kakak Eka. Kakak Eka. Iya. Ini dari siapa? Orang yang nonton cit awal doang. Sana taruh sana nggak? Ini dari Pina. Dah. Ini dari Pina. Apa ya? Pasti baju juga.
Allah padang. Baju. Hebat. Ini ada dua. Sakti. Dari AA Sakti. Dada dulu dada. Wah, koran. Itu mau dibuka kali itu. Udah kantang. Kalau dari Natal bukan sih. Baju Natal bukan. Lucu. Ada roknya. Iya. Kakak Ara. Nggak usah dirobek itu. Iya, tasnya kan sobek. Iya. Ini nggak pada nggak bisa. Ini nggak bisa pelan. Mas dong kalau manis dong nggak usah. Ini dari kakak Ara. Baju. Kasih. No punya ciwit. Ini dari Ciwi. bisa nggak? Oh, itu lu pilihnya lihat situ. Tahu lu ah. Orang kameranya di sini. Kamu. Itu dari siapa? Dari Kakak ciwit ya guys. Kali ini. Wow. Kakak. Terima kasih kakak. Kita kasih dia, kasih dia. Nah, itu nah. Nah. Ini susu Nggak Banti. dilihat. Begitu dong. Ini dari Iya, nggak tahu lah. enggak tadi kayaknya dapat dari itu ya. Sekalian ini nih. Siapa sih Pia? Bukan sih. Kali. Tanu. Ini dia yang ini nih. Yang ini. Bukan. Dia yang itu tuh. Enggak tahu ini pokoknya dari Oh enggak, yang beli susu. susu. SKM terima kasih. Siapa ya? Berapa? Siapa yang ngasih? Oh, itu dari Pia. Dipa apa sih Pia? Iya, pokoknya ini itulah. Itu berapa? 400. Ya dapat susu. Orang ayah yang beli itu. Disuruh. Kita tak. Mau beli susu, tak kadoin. Sama gitu. Itu berarti ini dari Pia. Kayaknya. Asik kakak. Yang beli. Ya. Kasih. Ini apa? Diem. Boleh. Oh, ada namanya nggak? Ada. Ada. Ada juga. Susu guys. Susu lagi. Tapi bukan. Ini dari siapa sih ya? Anan kali Pak. Itu siapa Mabel? Anak tadi belum. Udah sih. Anak katanya ntar di rumah kalau bagus ke rumah. Ini dari siapa sih? Oh ini dari Nindi, dari kakak Nindi. Bungkusnya SDM. Bungkus lagi, plastik lagi jangan kotor. Bagus. Mau ikut unboxing. Masukin plastik. Mau ikut unboxing. Kasih kakak Nindi. Ya. Dari kakak Firly. Apa ya? Terima kasih ya kakak Firly. Wow, baju. Terima kasih kakak Firly. Ini dari Mbak. Seneng banget tuh lagi. Ini dari Mbak Kakung. Apa isinya? Baju juga. Baju juga udah tahu. Baju. Ini bisa Ini dari buang, ini bagus. itu yang gede. Ini guys. Spiderman. Ini apa boneka ya? Ini coba kita Ini buka. dari. Tadi dulu coba ada nama. Ada nama. Diam sih Bir. Ya Allah tangan tiga. Alhamdulillah. Itu sweet BM. Oh iya, ayah juga itu yang beli tadi. Kayak itu kadonya di Pama. Iya. Ketawa. Ya berdiri deh, iya ketawa. Dapat pempes sama susu. Iya, tuh itu. Iya Dede. Ore. Ini Dede. Oh, ini Dede bayi. Dede bayi. Ini dari kakak. Bagus siapa? Iya. Oh, pinggirin ya kak, pinggirin. Bisa. Ini kakak Nafisa. Nunggu 2 tahun kakak Nafisa ya? Iya. Kamu tahu? Ini
Oh, pengaruh ruangan. Bukan. Isinya apa? Oh, baju. Ibu harus. Iya baju. Banyak banget baju. Kasih kakak napis. Ya, ini lebaran nggak beli baju. Yang ini tuh. Yang ini. Ini dari A. Angkat udah, angkat. Biar barang buat kelihatan. Nah, buka barang. Lepas kaki. Sayang. Ada. Tuh. Udah kelar. Masih ada. Di mana tahu itu? Oh itu. Ya. Sayang. Itu dari siapa, guys? Itu. Tahu dari siapa nih? Itu ada. Dapat sendal. Mbak Tata, selamat ulang tahun. Semoga Dari ini ada Mbak duitnya. Tata. Coba ini apa? Itu belakangnya ada ini bacaan. Ada cuma bacaan doang. Iya, isinya apa? Gak ada duitnya. Iya ada duitnya. Berapa kan? Amplop mana ada pasti. Kirain cuma ini doang. Orang ada bacaannya, Kak. Ini nggak ada mulu. Enggak masuk sama ini dong dari Tata. Selamat udah dibaca. Oh, udah. Alhamdulillah. Udah semua. Tadi dari makan kali ya. Marah-marah nggak tahu ya. Udah penutup. Wah, nanti baru di situ mak. Dede, Nggak. marah-marah mulu. Tadi berarti ada. Udah nggak ada, guys. Sudah nggak ada. Mana kadonya? Udah nggak ada, guys. Udah penutupan. Dah. Terima kasih yang udah datang. Kasih kadonya. Sini mau mantatin dulu. Banyak baju. Dadah. Jangan lupa subscribe, komen. Nih. Tuh, traktir itu. Dadah. Ada. Dadah.